Lumbajong pen isi pipo nang 10 bedded hospital pulo. 30 bedded hospital isi dolo. Hasa 10 bedded si nangle ka. Local MAC Johnny Timung pen non lamthe jai ponbomlo. Nangli dopilang proposal a-test map ajoma bondi pen tenglok. Bang allotment aphi choi, allotment aphi pen si ajoma bondi sitha, pa test map pen tenglok, lahai ghor ki pale dam proposal pinu nai, laso aphan la, aphan ke bai lako lake. Article lang, collector mission ni tu ribom lang, dak aphan. Aphan Guwahati chingthang karo. Central Valley. Ako Central pen Ayush Hospital do 30 minute lake 8 kilo. Hala ta kam sigen. Open ni besi Kotak bo dolo pute pune, isi voreng WhatsApp bijik pate lari pulo damai private along le dulu medi pun. Karbi Student Association ningkan asek amepi. Ningkan abang ta biponver. Pining aningkan abangke ningkan 51 closing Golden Jubilee closing ceremony si. Ke, lasi adim labangke Lumbajong Langso Pathu Aklam mate Disama number 2 ahavar line adim ke. Adim lo labang. Pini abangke reception committee pini ta CM sir ta than pameka lo. Non lamthe jai ponbom labangke local MAC akehai Johnny Timung alangli si non lamthe jai ponbomlo. Meeting Golden Jubilee hini do isi meeting lo hadak inghana donglo. Itum la thanlo so tovar alam abangke je ot bompo tangpo na emergency abangke pining angbong kilometer pon tangpo. Reception committee keseng along kachetong rat Lumbajong Langso arat do-an lahenlo. Rat penang chetong. Apotsi neta claim KSA lapen social workers. Non 100 crore pen angbong itum foundation stone abang itum along isompo. Je tovar Rong asar dolo. La university pen Gandhi Park an, lapen ke laputa Assam Rifle pen, hala la forest office an, la driver an, an ke. Lapu ke KSA along kachepaduk nei nei abangphu atum lo. Jo. Hala alangli nangpaklang pon adim lahenlo jo. Adim langmepik. Ingram, asap kangram dolang. Laso kangram abang ke la. Oh. Led pensi panlappo. Lahenlo jo. Election ke non ingkhome lo, non mo lagi ko. Kosonsi, kita malasor ke. Kosonsi rapu. Nanti, alo mane, kalau bunyi dia ongkol esa bang, la bang ke. Alo ke election pun ke non ke biyok tak TV lo je, Facebook, social media ke non je, non ke pa ke pen lo, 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 lo. Labang ke dak kejunji alang aphan lo. LP school osomar atum aphan kejunji alang mate kitun kedang kadokave midday meal kepiji alang aphan lo, lahenlo.